Algun lèsnan for di Yòb. Tekstonan di e siman aki ta bai bira Dos Korintionan sinku shete, Yòb unu dos te ku ocho, Mateo kuater dies i diestres trinta i nuebe, Juan ocho unu te ku diesun, Hebreonan diesun dies i kuater diesinku. Dos Korintionan sinku shete ta bisa, Pasobra nos a kana pa medio di fe, no pa medio di bista. Yòb unu dos, I e tabata tin shete yu hòmber i tres yu muhé. Su propiedatnan tabata 7000 karné, 3000 kamel, 500 hugo di buey, 500 buriku yewa i masha hopi sirbidó, i e hòmber ei tabata esun di mas grandi di tur e hòmbernan di Oriente. I su yu hòmbernan tabata tin kustumber di hasi fiesta na nan kas, kada un riba su dia, i nan tabata manda kumbidá nan tres ruman muhénan pa bin kome i bebe huntu ku nan. I a sosodé ku kada bes ku e dia di fiesta a pasa, Yòb tabata manda buska nan i konsagrá nan. E tabata lanta meinta tempran i ofresé ofrendanan kimá pa kada un di nan, pasobra Yòb tabata bisa, Por ta ku mi yu hòmbernan a peka i a maldishoná Dios den nan kurason. Asina Yòb tabata hasi kontinuamente. Awor a yega un dia ku e yu hòmbernan di Dios a bini pa presentá nan mes dilanti Señor. I Satanas tambe a bin den nan. I Señor a bisa Satanas, For di unda bo ta bin? E ora ei Satanas a kontestá Señor i a bisa, For di bai bin riba tera i kamna pariba bou den dje. I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Yòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hòmber perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Mateo kuater dies, E ora ei Hesus a kontest'é, Bai for di akinan, Satanas, pasobra ta para skibí, Adorá Señor bo Dios i sirbié so. Mateo diestres 39, E enemigu ku a sembra nan ta Diabel, i e kosecha ta e fin di mundu, i e kosechadónan ta e angelnan. Juan ocho unu, Ma Hesus a bai Seru di Oleifi, i meinta bon tempran el a bolbe bin den e tèmpel i henter e pueblo tabata bin serka dje. El a sinta i a kuminsá siña nan. I e skribanan i e fariseonan a trese un muhé ku a wòrdu hañá ta kometé adulterio, i ora nan a pon'é para meimei, nan a bisa, Maestro, e muhé aki a wòrdu hañá ta kometé adulterio. Awor, den e Lei di Moisés a ordená nos pa piedra muhénan asina. Anto kiko abo ta bisa? I nan tabata bisa esaki pa pon'é na prueba, pa nan por a haña un motibu pa akus'é. Ma Hesus a bùk abou i a skirbi ku su dede riba suela. Ma ora ku nan a keda puntr'é, el a lanta para i a bisa nan, Esun di boso ku ta sin piká, laga esun di promé ku ta tira e promé piedra riba dje. El a bùk atrobe abou i a skirbi riba suela. I ora nan a tende esaki, nan a kuminsá sali un pa unu, kuminsando ku esnan di mas bieu, i Hesus so a keda i e muhé ku tabata pará meimei. Juan ocho dies, Ora Hesus a lanta para, el a bisa e muhé, Unda nan ta? Ningun hende no a kondená bo? El a bisa, Niun, Señor. I Hesus a bis'é, Ami tampoko no ta kondená bo. Bai i di awor padilanti no peka mas. Hebreo dies diesun. Pasobra e tabata buska e stat ku tin fundeshi, di kual Dios ta e arkitekto i konstruktor. Hebreo kuater dies, Pasobra nos tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, sino un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg sin piká. Dos Korintionan sinku shete, Pasobra nos a kana di fe, no pa medio di bista. Versíkulo di memoria di e siman akí nos ta haña di Santiago sinku diesun, Di bèrdat nos ta konsiderá esnan ku ta pèrdurá ku nan ta bendishoná. Boso a tende di e perseveransia di Yòb i a mira e fin ku Dios a intenshoná ku Señor tin masha hopi kompashon i miserikòrdia? Nos a yega na fin di e kuartal aki ku su estudio over di Yòb. Ounke ku nos por a kubri hopi kos di e buki aki, nos mester atmití ku te ainda tin asina tantu mas pa kubri, asina tantu mas pa siña. Klaru, asta den e mundu sekular, tur kos ku nos siña i deskubrí simplemente ta guia na mas kos pa siña i pa deskubrí. I sí ta asina ku atomnan, streanan, lebelebenan di awa kual i komparashonnan matemátiko, kuantu mas lo ta asina ku e Palabra di Dios? No tin motibu pa duda den e Palabra di Dios, pasobra nos por komprondé e misterionan di su providensia. Den e mundu natural nos ta konstantemente rondoná ku maravianan ku ta mas ayá di nos komprendimentu. Nos mester ta sorprendí anto pa haña den e mundu spiritual tambe misterionan ku nos no por komprendé, ku nos no por interpretá. E difikultat ta sinta solamente den e echo ku e mente humano ta débil i no ta habrí. Nos ta haña den Ellen G. White Education, página 170. Sí, misterionan ta keda, spesialmente den e buki di Jòb, kaminda ku hopi di e preguntanan mas difísil di bida ta keda presentá. Tòg nos lo studia algun lès ku nos por saka for di e storia aki, ku por ta un yudansa pa nos manera tabata pa Jòb, pa ta fiel na Señor meimei di e mundu yen di difikultat.